Iyo, tamer taruih sih. Kita mamer aset apa? Kau ni kau cari uang, kau tu biar upload foto di video-video dia ni kan dapat dolar lah. Oh, begitu. Ih. Buat punya HP tu dah masih kena uang lah.